որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտականաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պսակիչ Սրբոց Քրիստոս, որ պսակես զսուրբս քո եւ առնես զկամս երկիւղածաց քոց եւ նայիս սիրով եւ քաղցրութեամբ յարարածս քո, լուր մեզ յերկնից ի սրբութենէ քումէ բարեխօսութեամբ Սուրբ Աստուածածնին եւ աղաչանօք ամենայն սրբոց քոց, եւ սրբոց նահատակացն, որ կատարեցան յընթացս Հայոց ցեղասպանութեան, վասն հաւատոյ եւ վասն հայրենեաց։ Լուր մեզ, Տէր, եւ ողորմեա, ներեա, քաւեա եւ թողս մեղս մեր, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ O Christ, you are the one who crowns the saints and fulfills the wishes of your faithful and looks upon your creatures with love and kindness. Hear our prayers in your heavenly and holy thoughts, with the intercessions of Holy Theotokos, and through the supplications of all your saints and holy martyrs of the Armenian genocide, who laid down their lives for their faith and for their inheritance. Hear us, O Lord, and have mercy on us. Amen. Thank you all for coming. We are in our 11th year of Saint Vartan Camp, and we have had a, despite the weather today, we have had a wonderful, wonderful week. The kids have learned so much, and we have done a wonderful, we've done a wonderful schedule with the genocide and remembrance and learning about our heritage and our culture. I would like to thank and give a round of applause to our wonderful, we have about 34 counselors, ages 12 to 17, that have joined us this year, and they have done an outstanding job taking care of your children and your grandchildren and looking after them and being such wonderful role models. So I'd like to give a big round of applause to our wonderful counselors. Thank you all. And I can speak on behalf of my own kids who are campers here and all the other campers. They just love each and every one of you, and they loved spending their week here with them, with you all. Thank you. Ցաւօք, աւելի շատ կը սպասէինք, հակառակ որ տարիէ տարի կը շատնայ, եւ վստահ եմ, որ աւելի եւս պէտք է շատնայ, բայց այս ամբողջ աշխատանքը չէր իրականանայ, եթէ չունենայինք նախ յանձնախումբը ճամբարի, ղեկավարութեամբ Սուրբ Վարդան եկեղեցւոյ ծխական խորհուրդի, բայց յատկապէս աշխատող յանձնախումբի անձինք, որ այստեղ են, եւ կ'ուզեմ յատուկ շնորհակալութիւնս փոխանցել Թալին Բարոյեանին, Անի Ալթունեանին, Նայիրի Արթինեանին, Յուլիս Սիմոնեանին եւ Քրիստին Տէր-Մարգարեանին։ Ծափահարութիւններ։ Այս տարի նաեւ ունեցանք կամաւորներ, կամաւոր ծնողներ, որոնք ամբողջ շաբաթուայ ընթացքին մեզի հետ են եւ իրենց օժանդակութիւնը ցոյց տուին, եւ յատկապէս այստեղ շնորհակալութիւնս կ'ուզեմ յայտնել Քրիստինա Զաքարիային, Աննա Առաքելեանին, Լենա Դիքաքեանին եւ Անիթա Պետրոսեան Գնդակճեանին։ Վարձկերին շնորհակալ։ Շաբթուան մէջ ունեցանք նաեւ կամաւորներ, յանձինս Անիթա Զիի, Վանիա Գաբրիէլեանի եւ Նայժա Զադայի։ Շնորհակալութիւն նորէն։ Շնորհակալութիւն Գէորգին, մեր դրամի ուսուցիչին, որ ամէն տարի կու գայ եւ կ'ուրախացնէ երիտասարդներուն։ Եւ յատուկ շնորհակալութիւն, իսկապէս այս համայնքը եւ այս ժողովուրդը իւրայատուկ են, յատկապէս յատուկ չեմ ուզեր անհատ-անհատ ըսել, որովհետեւ ձեր ծառայութեանը դիմաց Աստուած կը ճանչնայ։ Մարդիկ եղած են, որ կամաւոր ուրիշի զաւակները առած, բերած են, այստեղ տարած են, օթոներ եղած են, որ միայն մէկ հոգի է քշող, մնացած ամէն փոքրիկներ են տարբեր ընտանիքներու, եւ այդպէս մեծ ընտանիք, որպէս միշտ սիրով, բայց մէկ բանի համար, մեր զաւակներու համար ապրինք, մեր զաւակներու դաստիարակութեան համար ապրինք, այնպէս որ յատուկ ծափահարութիւն բոլոր մեր ծնողներուն։ Ուրախութիւն ունիմ այսօր յայտարարելու, որ յոյսը կայ, յոյսը կայ, որ մեր ճամբարի յանձնախումբը յաջորդ տարի աւելնայ եւս երեք կամ ինչու չէ նաեւ չորս կամաւոր մասնակիցներով, այսինքն յանձնախումբը կոմիտէ մեծնայ, եւ յոյս ունինք, որ մեր երիտասարդները, որոնք նախապէս ճամբար եղած են, counselor եղած են, եւ այսօր պէտք է ժամանակն է իրենք ալ մասնակցին այդ կոմիտէի մէջ։ Բայց նորէն կը կրկնեմ, եւ գիտեմ, որ շատերդ կ'ուզէք եւ ամէն տարի նոյն բանը կը հարցնէք, եթէ կ'ուզէք երկու շաբաթ ըլլայ, խնդրեմ, ծնողներ, եկէք եւ մեզի օգնեցէք։ Այս առիթով մեզի համար պատիւ է Սրբազան Հայրը ունենալ մեր հետ։ Սրբազան Հայրը Մոնթրէալէն երէկ, նախորդ օրը ժողով, երէկ առաւօտ ժողով, կէսօրը վերջ Մոնթրէալէն ճամբայ ելաւ, հասաւ գիշերը Համիլթըն, այսօր Համիլթընէն եկաւ մեզի այցելեց, Համիլթըն չգնաց, Համիլթըն գնաց հանգստանայ, որպէսզի առտու մեզի գայ, եւ մեզմէ յետոյ օթօ նստի եւ երթայ Մոնթրէալ։ Այսօր շնորհակալութիւն Սրբազան, թող Աստուած ձեզ ուժ ու առողջութիւն տայ։ Մեզ համար թերեւս մենք մեղաւորներս արժանի չենք մեզի համար այդքան չարչարուելու, բայց այս չարաճճի հրեշտակներուն համար արժանի է ձեր ներկայութիւնը եւ օրհնութիւնը։ Աստուած օրհնէ, Սրբազան։ Իրարու հետ միասին։ Տէր հայրը քիչ առաջ ըսաւ, դուք չարաճճի հրեշտակներ էք, ես կ'ըսեմ, որ դուք իսկապէս սուրբերու զաւակներ եւ թոռներ էք։ Քանի որ այս տարի հռչակուած է տարի մը, որ կը յիշենք եւ կը պահանջենք 100-ամեակը մեր սուրբերու կանոնականացման հիմա, որ տեղի ունեցաւ, եւ մենք եւ դուք բոլորդ ամէնքդ դարձաք արդէն սուրբերու թոռներ, ծոռներ, եւ ձեր մէջ կը հոսէ սուրբերու արիւն մը, քանի որ մեր սուրբերը երկնքի մէջ արդէն Աստուծոյ առջեւ կը բարեխօսեն ձեզի համար։ Եւ իսկապէս ասիկա օրհնութիւն մըն է այս ծուխի համար ունենալու այսքան երեխաներ ծուխի մը մէջ, երեխաներ, որ կ'ապահովեն ապագան։ Առաջիկայ արդէն 70-80 տարիների համար ապահոված է այս ծուխի պահանջի իրաւունքը, յիշելու եւ պահանջելու։ Այսպիսով, ես իսկապէս սրտանց իմ ուրախութիւնը կ'արտայայտեմ, օրհնութիւնը կը փոխանցենք ձեզ ամէնքի, եւ դուք ապահով էք հոս, որովհետեւ ունիք մտահոգ հոս ծնողներ ձեր կողքին, ձեր հոգեւոր ծնողը Տէր Միւռոն քահանան, որ այսքան ուժ, եռանդ, ժամանակ, ջանք կը ներդնէ, որպէսզի դուք հայեցի դաստիարակութիւնը ստանաք այդ օրերու ընթացքին, որ հոս էք, եւ նաեւ ձեր ծնողները, դաստիարակները, որոնք կը զբաղուին տեւապէս ձեզի հետ, ինչպէս քիչ առաջ ըսուեցաւ, այն բոլոր անձերու անունները, որոնք մշտապէս ձեզի հետ անցուցին այս օրերը։ Աստուած օրհնի բոլորին։ Մանաւանդ ձեզ, սիրելի երեխաներ, մանուկներ, ձագուկներ եւ ձեր ծնողները, ձեր հարազատները, ազգականները, որոնք իսկապէս վստահած են եւ հաւատացած են այս ծուխին, այս ծուխի պատասխանատուներուն եւ իրենց երեխաները, զաւակները կը բերեն եւ կը յանձնեն իրենց խնամքին ու իրենց դաստիարակությանը։ Աստուած օրհնի ձեզ բոլորիդ եւ մեր ծուխը, նաեւ Միսիսոկայի ծուխը անսասան ու ապահով պահի ու պահպանի մեր Տէր Աստուած իր ամենազօր աջի հովանու ներքոյ։ Աստուած օրհնի ձեզ բոլորիդ։ Ամէն։